N entra na ideia. I kantu ki pulísia entra na jogu, i foi un amigu ki konbina kos, ami N diskubri, N pensa éra verdadi, mi N diskubri kantu ki N sta ta entraba na karu ki pulísia fla-m. E como de pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim. Na imagem nhos ta odja Miguel Gonçalves, cabo-verdiano ki ta vive na França. El ki proporciona nu kes momento mas uau, na un di kes avenida mas famoso di Paris. Exato, undi ki disfila bistidu di vistidu di mudjer. Txoma atenson di popularis y tanbe ti pulisia entra na jogu. Y Miguel nes vídiu ta fla ma foi tudu un brinkadera entri amigus, un dizafiu ki amigus faze-l pamodi e fla pa ninhun di kes amigus ka leba bebida alkólika pa si festa di kazamentu ki ta kontise na praia. Ya, konviti dja sta lansadu pa tudu mundu. Exe festa ta promete ser bedju. Ago, sen álkol? Hum, ka sta-m. Modi festa di kabuverdianu sen álkol, N ka ta lenbra ma kontise. Ka, ma é un bon ideia ki da amigus y amigus da-l un dizafiu ki é pa faze kel disfili ka komu dispidida di solteru ki kaba pa kontise. Gosi nhos ben odja vídiu di Miguel ta fala sobri isu. Bo tardi, bon dia. E Ami N sta kaza na mês di julhu la Kabu Verdi. Kel-la foi nha foi nha foi ideia ki es da-m di faze dispidida solteru pamodi N fla pa ningen ka traze álkol. Es fla ma festa sen álkol ma é sima katxupa sen midju. Dipôs es fla nton ma es ta da-m un dizafiu i dizafiu foi foi faze kel-la ki nhos tudu nhos odja. Ami kómu é un kuza diferenti N gosta di ideia N entra na ideia. I kantu ki pulísia entra na jogu i foi un amigu ki konbina kos, ami N diskubri, N pensa éra verdadi, mi N diskubri kantu ki N sta ta entraba na karu ki pulísia fla-m. I tanbe kazamentu ta ser dia 29 di julhu na la praia, na praia di Prainha i nu ta pasa pa igreja Nossa Senhora da Graça 14 óra. Si nhos kre faze sisti kes mumentu la bunitu di mi ku nha mudjer, Nhos ben. Bon pesoal, sima nhos odja konviti dja sta lansadu i pa donu di festa. Nu ta dizeja ki es serimónia ta ser lindu, ki es kazal ta ser felis, ka ki tudu ta kóre sértu. I ken ki sta ta ba festa? Bon, sô ka nhos bai un munti pamodi aves ka ten kau kebi. I si nhos bai nhos leba un bolu, un galinha, un galu na mô. Sô ka nhos leba nha galu. El sta ketu gósi li. E ka ta papia, pa no ta papia di festa, so e manda boka nu leba-l. Bon pessoal, kel-li foi video di oji, N ta spera ma nhos kurti, nhos fika dretu y nu ta kontra brevi. One love.